Кӑҫал пирӗн ҫӗршывра микроҫырав иртет. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ пирки эпир Патшалӑх статистика службин Чӑваш Енре органӗн пай пуҫлӑхӗпе Екатерина Петровӑпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Екатерина Николаевна. Сывлӑх пултӑр. Ҫак микроҫырава мӗн тӗллевпе ирттеретӗр? Кӑҫалхи октябрьте чӑнах та пӗтӗм Раҫҫейпех, пӗтӗм субъектсенче ятарласа социаллӑ тата демографи енчен ятарласа хатӗрленӗ тӗпчеве ирттереҫҫӗ е микроҫырав. Микроҫырав тӗллевӗ вӑл халӑхӑн социаллӑ тата демографи тӗлӗшпе мӗнле аталанса тата улшӑнса пынине пӗлме актуаллӑ сведенисем пухасси. Тата ҫак микроҫырав сведенисем пирӗн ҫӗршывра социаллӑ тата демографи тӗлӗшпе концепци йышӑннӑ. Ҫав концепцире мӗнле пурнӑҫланса пынине пӗлме май параҫҫӗ ҫак микроҫырав сведенисем. Пирӗн ҫӗршывра пурӑнакансем ҫырав мӗнне питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫак ҫыравран вӑл микро тени вӑл пӗчӗкрех тенине пӗлтерет-ха ӗнтӗ. Унта ыйтӑвӗсем сахалрах-и е унта сахалрах ҫынран ыйтса пӗлеҫҫӗ-и? Ҫак ҫыравпа танлаштарсассӑн мӗн калама пултаратӑр? Ну, мӗншӗн микроҫырав теҫҫӗ? Мӗншӗн тесен халӑхӑн 2 процентне ҫеҫ ҫак микроҫырава хутшӑнтараҫҫӗ. Пирӗн республикӑра та 2% патне ҫын хутшӑнать. Вӑл ҫын шучӗпе 24 000 ҫын пулать. Ҫырава ирттерме пирӗн хӑш адресри ҫуртсем, хӑш хваттерти, хӑш адресри хваттерсем лекнине Мускавран пире пӗлтереҫҫӗ. Раҫҫей патшалӑхӑн статистика служби уйӑрса палӑртать. Ҫак уйӑрса илме вӗсене 2010-мӗш ҫулхи ҫыраври тунӑ участоксемпе усӑ курса ятарлӑ методикӑпа уйӑрса илеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра 60 шутлав участокне палӑртнӑ ҫак микроҫыравра хутшӑнма. Кашни районта, кашни хулара пӗршер, икшер, виҫшер участок лекет. Шупашкарпа Ҫӗн Шупашкарта вара, паллах, ытларах 19 участокпа ҫичӗ участок лекеҫҫӗ. Ҫынсем пӗлме пултараҫҫӗ-и, калӑпӑр, вӗсен ҫурчӗ ҫак участока лекнипе лекменнине? Ҫав информаци ӑҫта та пулсан пур-и вӑл? Ҫав участок вӑл, ҫав информаци пулать. Хальлӗхе тепӗр хут ҫав адрессене, кил-ҫурт, хваттерсем хӑш адрессем лекнине тепӗр хут пӑхса тухса ҫирӗплетеҫҫӗ. Кайран, паллах, кашни ҫыравҫӑн ҫав адресӗсем пулаҫҫӗ. Ҫыравсене уйӑрса панӑ участокри адрессене, кил-ҫурт, хваттер адресӗсене параҫҫӗ. Ҫыравҫӑсем ҫав адрессем тӑрӑх ӗҫлеҫҫӗ. Камсем ҫӳреҫҫӗ килтен киле тата хӑш вӑхӑтра пулать вӑл? Октябрь уйӑхӗнче микроҫырав иртет тетпӗр. Халӑха шута илмелли самант вӑл 2015-мӗш ҫулхи октябрӗн уйӑхӗ, октябрь уйӑхӗн пӗрремӗш пулать, 00 сехет. Ҫав тӗллесе палӑртнӑ вӑхӑтри сведенисене пухма ҫырав виҫҫӗмӗш октябрьте пуҫланать те 31-мӗш октябрьччен пырать. Пӗтӗм республикипе 75 ҫын хутшӑнать. Вӗсенчен 60 ҫын вӑл ҫыравҫӑсем, 15 ҫул ҫын инструкторсем пулаҫҫӗ. Ӗҫе вӗсене пӗр договорпа илетпӗр, ӗҫленӗшӗн вӗсене укҫа тӳлеҫҫӗ. Вӑтамран ӗҫленӗшӗн ҫыравҫӑсене 16 500 тенкӗ уйӑхне пулать, инструкторсене 18 000 тенкӗ тӳлеме палӑртнӑ. Чӑвашстатӑн интернечӗ ҫинче ун ҫинчен информаци пур, пӑхса пӗлме пулать. Ҫак ҫыравҫӑсене, эппин, вӗсене пурне те йӗркелесе, ушкӑнсене йӗркелесе ҫитермен-ха, эппин, ҫак енӗпе ӗҫлес текенсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫав енпе ӗҫлекенсене халь информацине панӑ, камӑн хутшӑнас килет, хӑйсен сведенисене пама пултараҫҫӗ, кайран тепӗр хут пӑхса тухса ҫак 75 ҫынна уйӑрса эпир илетпӗр. Вӗсене уйӑрса илсессӗн ҫырав ирттерме ятарласа вӗрентетпӗр. Пӗрремӗшпе иккӗмӗш октябрьте вӗсене вӗрентмелли ятарлӑ программа пулать. Шутлавҫӑсен ятарлӑ удостоверени пулать. Тата вӗсем килсем тӑрӑх ҫӳренӗ чухне удостоверенипе пӗрле хӑйсен паспортне те кӑтартмалла ҫынсене. Унсӑр пуҫне ҫырав вӑхӑтӗнче ҫыравҫӑсем анчах мар, инструкторсем те килсем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем ҫыравҫӑсем мӗнле ӗҫлесе пынине тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫынсене мар, ҫыравҫӑсем мӗнле ӗҫлесе пынине тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫав тӗрӗслес пирки инструкторсем ҫыравҫӑсемпе тепӗр хут ҫырса илнӗ пулсассӑн та ҫыравҫӑсем тепӗр хут киле пырса хӑш-пӗр ыйтусене тепӗр хут пама пултараҫҫӗ. Тата хӑш-пӗрисене телефонпа та хӑш-пӗр ыйтусене тепӗр хут парса тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Тепӗр хут калатӑп, вӑл ҫынсене тӗрӗсленӗ мар, ҫыравҫӑсем мӗнле чӑнахах та килсене ҫӳресе ҫырса илни, ҫавсене тӗрӗслени пулать. Ҫак ҫыравҫӑ пулас текенсене вӗсене мӗнле критерисемпе суйлаҫҫӗ-ха? Ну, ытларах ӗнтӗ эпир пӑхатпӑр студентсене пӗр чӗнетпӗр ӗҫлеме вӗсем ытларах мӗншӗн тесен тата хӑш-пӗр малтанхи ҫырав ҫырав вӑхӑтӗнче хутшӑннисене илтетпӗр тата тата ку ҫыравӑн ҫӗнӗлӗх вӑл планшет компьютерсемпе усӑ курасси. Ҫавӑнпа та илнӗ чухне компьютерсемпе ӗҫлеме пӗлнине тӗрӗслетпӗр ӗнтӗ. Ҫӗнӗлӗх вӑл планшет компьютерсемпе усӑ курни пулать ҫак пӗчӗк ҫыравра. Ӗлӗкхи пек ҫыравҫӑсем ӗлӗкхи пек хут бланкӗ ҫине ҫынсем ответленине хут бланкӗ ҫине ҫырмаҫҫӗ. Тӳрех планшет компьютерпе программа пулать. Унта электронлӑ вопрос ыйту хучӗсем пулаҫҫӗ. Ҫынсем ответленине планшет компьютерпе тӳрех ҫав планшет компьютерне кӗртеҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл ҫырава хӑвӑртрах ирттерме парать. Тата ҫырса пынӑ май тӳрех тӗрӗслесе пырать, хӑш-пӗр ыйтусене ыйтмасӑр хӑварман-и? Ҫак ҫӗнӗлӗх пулать. Пӗтӗмлетӳ тума ҫӑмӑлрах пулать ӗнтӗ, хӑвӑртрах. Хӑвӑртрах сведенисем пулса пыраҫҫӗ. Ҫыравҫӑсем калӑпӑр киле пырса кӗрсессӗн ахаль ҫыннӑн мӗн пӗлмелле-ха? Унран мӗнле документсем ыйтмалла? Тата ун хӑйӗн докуменчӗсене кӑтартмалла-и ҫыннӑн? Ҫынсем хӑйсем мӗнле калаҫҫӗ ыйтнӑ ыйтусене ҫавӑн пек ҫырса хураҫҫӗ. Нимӗнле ӗнентермелли документсем ҫынсем кӑтартмалла мар. А ҫыравҫӑн эп ӗнтӗ каларӑм хӑйӗн удостоверение кӑтартмалла, унпа пӗрле паспортне ыйтсан та паспортне кӑтартмалла. Ҫырав вӑхӑтӗнче ҫырав ҫынсенчен ыйтма ыйту хучӗсене ҫирӗплетнӗ. Вӗсем 2010-мӗш ҫулхипе танлаштарсан кӑштах улшӑннӑ. Ку ҫыравра, пӗчӗк ҫыравра хваттер тата кил-ҫурт условисем пирки ыйтусем ҫук-ха. Ытти ыйтусем нумайӑшӗ 2010-мӗш ҫулхи пекех. Вӗсем хӑҫан ҫуралнӑ, мӑшӑрланса пурӑнни, пӗлӳ шайӗ, мӗнле чӗлхе пӗлет тата ӗҫ пур-и ҫук-и, ҫак ялта тата хулара ниҫта та тухса каймасӑр мӗн вӑхӑт пурӑннӑ, ҫавна ыйтса пӗлеҫ. Тата ҫӗнӗ ытти 2010-мӗш ҫулхи ҫыравпа танлаштарсан ҫӗнӗ ыйтусем те кӗртнӗ. Кулленхи пурнӑҫра мӗнле чӗлхепе ытларах усӑ курать? Тата сывлӑх, инвалидлӑх пирки ыйтса пӗлеҫҫӗ. Хӗрарӑмсенчен миҫе ача ҫуратнӑ? Ҫамрӑк хӗрарӑмсемпе ҫамрӑк арҫынсенчен тата малалла миҫе ача ҫуратас кӑмӑл пур? Вӗсене ҫуратассине мӗнле условисем нумайрах пулӑшса пырӗччӗҫ? Ҫавӑн пирки ыйтса пӗлеҫҫӗ. Ҫынсен 2%-не ыйтса пӗлеҫҫӗ тесе. Ҫак вӑл 2%-чӗ ҫӗршыври пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑва хак пама май парать-и? Хак пама парать. Мӗншӗн тесен вӑл 2% пулсассӑн та ҫын шучӗпе пӗтӗм Раҫҫейӗпе вӑл 24, 28 миллион патне пырать. Пирӗн республика каларӑм те 24 пин. Эпир ытти тӗпчевҫӗсем те ун чухлӗ нумай ҫын мар тата сахалрах тӗпчевсем тӑватпӑр. Ҫавах та вӗсене ҫавӑн пек уйӑрса илнӗ 2% анчах тӗрӗслеҫҫӗ пулсассӑн та вӗсем пӗтӗм халӑхӑн сведенисем ҫинчен те пӗлме май парать. Октябрь уйӑхӗнче иртет ҫак ҫырав. Пӗрремӗш пӗтӗмлетӗвӗсене хӑҫан пӗлме пултарӑпӑр? Малтанхи ҫак туса пӗтернӗ сведенисем хыҫҫӑн декабрьте малтанах ӗнтӗ пӗр хатӗрлетпӗр, компьютерсем ҫине кӗртетпӗр, тепӗр компьютерсем ҫине. Итогӗсем, малтанхи итогӗсем вӗсем 2016-мӗш ҫулхи тӑваттӑмӗш кварталӗсенче пулаҫҫӗ. 2016-мӗш ҫулхи вот уйӑх. тӑваттӑмӗш кварталӗнче малтанхи доклад правительствине тӑратаҫҫӗ. Унтан унӑн итогӗсене ятарласа брошюрӑсем ҫине кӑлараҫҫӗ, интернет ҫине ҫапса кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни интересленекен ҫынах ҫын интернет ҫине кӗрсе пӑхма, унӑн итогӗсемпе усӑ курма пултарать. Екатерина Николаевна пирӗн паянхи калаҫӑва хутшӑннӑшӑн питӗ пысӑк тав сире. Ҫырава йӗркеллӗ лайӑх ирттерсе ямалла пултӑр. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, эпир Патшалӑх статистика службин Чӑваш Енри органӗн пай пуҫлӑхӗпе Екатерина Петровӑпа микроҫырав пирки калаҫрӑмӑр. Чипер юлӑр.